Tov. Erev tov lekulam, bonchauvin erev tov. Tuni isei diu hi ahile, Yom Kippur War. Yom Kippur War, 1973 kum a, 6 October a Yom Kippur War ana um toh, tu chunga Hamas gal a, Hamas gal akibah dan, Torah a kona kimu dan veu hitin, tu chunga Hamas te gal jong October 7, Yom Kippur War, 1973 kum a Yom Kippur War chu October date 6 a ana chu hi a, tukum 2023 kum a 7 October a Hamas war hung um chu Torah a ipi ti kimu am veu hitin, chujou tengle Mashiach toh Bnei Menashe te Mashiach chungchang thu hung seiu hitin, Mashiach hung ding dan. Aban le Bnei Menashe te in phat seh a kha ilhai dan u, ikha lhai jing dan u hi Torah a ipi ti kimu am, ti pa toh. Aban kit le Hanukkah first day ni a hi koi peng am, ti chungchang thu toh veu hitin, chujou tengle muntin gamtin a imu u, Beyachad Nenatzeach kiti. Tulai tah Israel gam a Beyachad Nenatzeach tia thucheng kijih imu mu jing u, ipi kiseina ham, ipi password hung hi ding ham, ipi jeh a hiche Beyachad ti hi poimo ham, ti pa chu seichen u hitin. Tun, amasapen a Gog le Magog gal a pan u hitin, Gog le Magog gal hi final war hung hi ding. Leiset chunga dinga gal nukhah pen Gog u Magog kiti. Hiche gal chu hung um ding intin, chujou kalse chu gal kiti um talou ding. Mihemte kikah a gal kiti um talou ding, chamna um ding. Hiche gal a chu Gog le Magog gal a hi nam 70 in nam khat ado diu ahi ti chu. Nam 70 kithukhom a nam khat hung ana do diu. Leiset lah, leiset chunga dinga, lhanmol lah lah dinga, mihem kivui tamna pen, hoilai hung hi dem tile, Kinneret pang hung hi de ti chu. Kinneret panga hi, mithi jouse, mi jouse hung kivui diu ahi ti chu. Yafet chate ho, Yafet sun le pate ho, jouse hung kivui diu. Hiche chu Am Israel te in lha 7 sung hi, lha 7 sung hi mithi vuina ngen a kisabui diu ahi ti chu. Lha 7 sung sese chu mithi vui, mithi vui, mithi vuina ngen a hung bui diu. Hiche kivuina changlo thei, Gog le Magog gal a hung thi ho chu, Am Israel thi ho hilou, Gog le Magog gal hung do ho loi, hiche ho loi athilung ho chu avui diu ahi ti chu Am Israel ten. Ipi jeh a vuina chang diu ham itile, Yafet chilhah te ahi jeh uva. Ipi jeh a Yafet chilhah te ahi jeh uva vuina chang thei diu kiti ham itile, Noah kong sunga pat a hung potdoh a, ju akham a chu akeu tol a ana um ahile, Shem gache a, Yafet in amu chu. Yafet in amu intin, Yafet in amu a, Ham in amu intin adon lou. Aban le Yafet toh, Shem toh Yafet gache hon a, chichit a gachon hon. Pon a gatum hon apa chu. Chijeh a chu Yafet chilhah te jong vuina chang diu ahi ti chu. Ale, Ezekiel themgao bung 38 chang 3na a chu Gog le Magog thu asei intin, ipi ham Gog, aban le ipi ham u Magog. Gog toh Magog hi kibang ham, kibang lou ham? Rashi in ahilchetna a chu, Ezekiel themgao a, Rashi in ahilchetna a chu, Gog hi alengpau min ahi ti chu. Magog chu aphung min u, anam min u, hung hi ding ahi ti chu, Magog chu. Ale, hiche ho chu, amaho hi, hoiya pat a hung hiu vang? Koi phun, koi sun le pah hiu vang tile, Yafet chapa, Gog kitipa sun le pah hung hi diu ahi ti chu. Tuta dia hi, Magog tia nam min um nailou ahi chu. Hinla history ana kikhol ding u intin, khonung teng le, Yafet chapa Magog chu, ama chilhah te chu kahiuve, tia hung kiphongdoh diu. Hichu Rashi dungjuia intin. Abarbanel in ahi kit le, achom beh a asei kit intin, Magog chu agam min hi ding intin, Gog chu anam min hung hi diu ahi ti chu. Hinla alengpa min vang kihelou ding ti chu. Abarbanel in. Midrash Tanhuma Parashat Korach a chu, Pathen in, slicha, Gog le Magog kiti chu ipi kiseina ham iti a le, Gematria i khuhna hile 70 pon ahi chu, Gog u Magog chu. 70 pon. 70 chu coincidence hilou. Amo potdoh doh jing hilou. Amo kituh kha hilou. Hiti ding monga kisem hin tin, 70 nation ho. Nam 70 ho vetsah ahi ti chu. Nam 70 ho pangkhom uva, nam khat hung dou diu pa aseina ahi chu. Gog u Magog kiti chu. Midrash Rabbah chapter 96 na a chu. Hoiya pat kipan ding ham hiche gal chu ti chu. Ezekiel themgao bung 39 chang 2 na a chu. Chunglama pat ati chu. Chunglama pat kiti chu, chunglam chu hoilang ham, north lang. North lama patna galpi hung kipan ding in tin, south a hung kichai ding. Mol le lhang loupi jouse ahin suhset ding, south a ama kichai ding ahi ti chu. Ban le, Tzror Hamor lekhabu, Rabbi David Kimchi kiti pa, Haradak ti a kihe pa chu. Aman asei in tin, Gemara Masechet Sanhedrin 95 na, Daf Tzadeh He na chu. Leiset chunga hi gal loupi tahtah thum um e ti chu, thum um ding ahi ti chu. Thum ho lah a chu amasapen chu Abraham toh leng li ho kidouna chu ahin, anina a Sanherib toh, Sanherib hunga Hizkiyahu lengpa, Yehuda phunga patna lengpa chu. Hichepa ahung dou, Sanherib gal a chu anasat dandan ti chu. Hiche a patna chu gal nina hin tin, athumna chu Gog le Magog, Gog u Magog gal hung hi ding in tin. Gemara Masechet Sanhedrin in, hiche a pat chun jildoh in ti chu. Gog le Magog gal teng le mi ijat gal dou a hung diu ham. Sepai ijat hi diu ham. Ti pa chu Sanherib toh Hizkiyahu gal a pat chun jildoh in ati chu. Sanherib gal a chu officer seh seh 45,000 ahung uve ti chu. Ti chu a officer ho bou hi a, a army ho hi nailou. Aban le galbol thei 80,000 hi kit. Galbol thei 80,000 ho chun army 400 400, 4000 4000 anei soh kei kit. Abon bon a kigom a hi 6.6 million ahung uve ti chu army. Anasat dan chu. Hitabang a chu Gog le Magog jong hung hi ding ahi ti chu. Gemara Masechet Sanhedrin in. Yalkut Shimoni in Zechariah themgao hilchetna apeh in tin, Gog gal hi leiset chunga gal hi thum vei, Gog le Magog gal hi thum vei Jerusalem dou a hung ding ahi ti chu. Jerusalem dou a hi Gog le Magog thum vei kijom a hung ding ti chu. Itia thum vei hung kha o. Thum vei hung kha lou pi a. Ipi aseina ham ti chu. Rabbi Elchanan Wasserman lekhabu, Lev Eliyahu kitina a chu. Chafetz Chaim min a asei in tin, Chafetz Chaim in. Hiche gal thum kisei ho chu, Zechariah themgao a gal thum um ding ahi ati pa chu, Jerusalem douna a gal thum aum e ati pa chu, thum vei divide bol ding ahi ti chu. Thum vei kihom khen ding in tin, akhatna chu First World War chu hin tin, anina Second World War chu hin tin, athumna pa hi Gog le Magog gal chu hung hi ding ahi ti chu. Ipi jeh a thum chu sei khel khel ham ti le, athumna pa teng le, Third World War teng le chun, First toh Second gal pa chu chapang kichepna bang bep seu ding ahi ti chu. Tua hi First toh Second a jong nasa isah mama jing u chu, leiset pumpin. Nasa kisa mama jing, huisi kisa mama jing. Hinla Third World War in tu ngei ngei uva ahile, First toh Second chu chapang kichepna toh kilou isah diu tai ti chu. Chuti ahile Third World War chu nasat ding nan chu. Ahile tua hi, themgao te thusei chu, guilhung ham, guilhung hitam, guilhung nailou ham tile. Guilhung nailou ahi chu, guilhung gu ahi chu tua hi. Guilhung gu in tin abang ahin kheu pan pan ahi chu. Abang ho ahin kheu, ahin kheu ahi chu. Asung hung lut nailou ahi chu. Abang ahin kheu pan pan ahi ti chu. Ipi ti kihet thei o, ipi ti het thei o. Tuni chana gal jong hi. Tun vele Hamas hihen lang, Hezbollah hihen lang, Iran hihen lang, Yemen te, Temani te, Turkey te hile. Koi te hile. Hichan geiya hin bol tauva, hichan geiya gal thupi pot ta a, lhung ta a, ipi ti le, themgao thusei chu alhung naipoi kiti thei ham. Ipi ti kihet thei ham. Iti le. Harav Yechezkel Kamenetsky, iti pauvin. Gaon Mivilna mina asei kit intin. Gaon Mivilna in. Khonunung teng le gal nukhah pa chu minute 12 bou hiding ahi ti chu gal. Minute 12 bou hiding. Hiche minute 12 kah a chu leiset hop gup a, hop gup lah a, hop thum hi kichai diu ahi ti chu. Kichai diu. Kichai diu. Hop thum seh seh um den diu. Am Israel te kitong kha lou diu. Mishnah Eduyot Perek Bet. Chapter 2na a chu. Hiche, Gaon Mivilna in asei, minute 12 sunga gal um pa chu a side effect lha 12 sung um ding ahi ti chu. Lha 12 sung side effect um den ding. Chuti le kum 1 ti nei chu. A gal mong mong a maka pa chu bung ati pa chu minute 12 kah hi ding. A side effect, hiche gal jeh a chu alhuh ngol lou, akeng bai lou, akhut boh lou, ti ho. Ipi pi ho, a side effect pa chu hile, kum 1 sung hi ding ahi ti chu. Hiche, Gog le Magog gal a chu nam 70 hon, nam khat dou dinga ahung teng le chun, Pathen be'atzmo, amatah in gal asat ding ahi ti chu. Amatah in gal asat ding, Am Israel ten asat lou ding. Ipi jeh ham, hiche nam 70 ho chu ipi jeh a Israel dou a hung gu ham. Pathen dou a hung ahiuve ti chu. Chuteng le chun, missile, rocket, hihen lang ipi jongle. Khatvei thu in, missile 60000 chang hung kikap jongle, khatvei thu in hung kikap jongle, koima kitong kha lou ding ti chu, ati chu. Gemara Masechet Sanhedrin, Daf Tzadik Chet, 98 Amud Bet na a chu. Rabbi Yehuda ben Levi in, Mashiach hi itih le hung ding ham? Ati a le, Mashiach hin, Achisena ti chu. Achisena chu ipi tina ham ti ahile, tuni nikho tina ahi chu. Hayom. Hayom im bikolo, hayom tish bikolo ti chu. Tuni nikho a Pakai thusei nanit uva ahile, naman uva, nangai uva ahile ti chu. Hayom ti chu. Iti dan a hayom iti o. Iti ahile. Zohar lekhabu in, Am Israel te, aban le Gemara Masechet Talmud to, Talmud Bavli to, Talmud Yerushalmi in. Talmud Bavli in, Am Israel pumpi in, Sabbath nivei kijoma anit uva ahile, Mashiach hung ding tai ti. Yerushalmi in, khat seh seh, Sabbath khatvei seh seh, aman u jongle hung ding ahi ti. Zohar lekhabu in, Am Israel jousen Sabbath ahin nit ngei ngei ahile, Mashiach apet pet a hung ding ahi, tuni nikho a hung ding ahi ti chu hayom, Achisena kiti chu. Hinlah ti chu, hamsa hi chu, hahsa hi chu. Ipi jeh o, leiset chunga dinga Am Israel ten Sabbath masapen jong apalkeh pai u chu. Tzelofehad te ho loi chu. Lhaleh gam a, thing achom a, Sabbath, first Sabbath, jing jong apalkeh u hintin. Am Israel tu khang a, Am Israel pumpi in, Cheloni to kilou loi, ipi loi. Hiche ho lah a, Sabbath Am Israel pumpi in, khatvei thu a iman khom diu chu hamsa hi chu. Ale Zohar in ipi asei na ham ti chu. Zohar Chadash kiti. Daf Lamed na a chu. Page number 30 na a chu. Ipi kavana asei na ham. Ipi asei nom na ham ti chu. Am Israel pumpin Sabbath man khom ahile, Mashiach hung ding ahi. Zohar Chadash in, Maspik Or Echad. Bet Knesset khat seh seh, in chuva abol uva ahi jongle ahung sen e ti chu. Mashiach hung jing ding ahi ti chu. Bet Knesset, hiche Bet Knesset a kikhom ho sese chu ahung kingailut uva, kivetdan, amaho kah a kivetdan a umlou a, kilungsetna, kikhotona, kingailutna a hung dim ngeingei uva ahile, hiche Bet Knesset khat sehseh hi jeng jongle, Bet Knesset dang ho chu kimuda nalai u chu, akikhom ho jouse. Hinla Bet Knesset khat te vang chu kimuda talou. Akikhom jouse kingailu jeng u. Hitabang chu hile hung ding ahi ti chu. Ahilou jongle Rabbanim ho, ilamkai ho, Rabbanim ho jong ahung kilungset uva, ahung kingailut uva ahile hung jeng thei ahi ti chu. Zohar Chadash in. Shabbat Hayom ti pa chu, Shabbat aloupi dan pa chu. Mezakeh HaRabim Rabbi khat hin, America gam a, achapa athi, achapa athi in tin ahile pul adou, Shiva tou. A Shiva touna a hi, shiur anei ji lai a, shiur hung ngai kha ho, pasal gollhang thum hi ahung uve ti chu. Hiche gollhang thum ho chu, gollhang ahi vang uva chu bilba kiba loi, atahsa u a-ong lai jouse chu tattoo dim jeng. Hiche ho loi chun Rabbi pa lhamon dinga hung u, Rabbi pa chu Shiva tou ahi jeh a chu. Hung uvin tin, Rabbi pa lhaset dan chu avet uva ahile, apohnat behseh uvin tin, hiche gollhang thum ho chun, Rabbi pa koma, Rabbi, nachapa lhagao kihon bol thei dang la kanei pouvin, nachapa lhagao lhamonna ding le kicholdamna dingin, keihon jong kaki promise uve. Tu ahung lhung ding Shabbat, 24 hours sung hi Shabbat nit uving katin, light jong kavah lou diu, gari jong katol lou diu, beri jong kachep lou diu. Shabbat nia phal lou jouse kabol lou diu, tia kiti mu chu. Akihahsel uva ahile, Rabbi pa dingdoh a, akoi in tin achop jing ahi chu. Gollhang thum ho chu kipah behseh in tin, la asah peh ahi ta chu kipah behseh a, akoi toh, achop toh, athu. Amaho potdoh jou nunga hi, puldou pa, asopi pa in, ipi ati nakipapi ham ti, hoilai nakipapi ham ti chu. Icho loi khatvei tou Shabbat aga man uva ahile, Shabbat ahung lhung kit kit teng le ipi ti di, mang la mang jom tapouvin, hoilai nakipapi ham ti chu. Shabbat khat seh seh aga man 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 uva chu, ipi nakipapi ham ti chu. Chuchu Rabbi pa in adonbut in tin asopi pa chu, ven, chunga konin Pathen in nachapa tua thisa, nachapa thisa hi 24 hours, nikhat sung hing kit dingin kahin sol e ti hen lang hile, kakipah ding dan chu seithei hilou ding ahi ti chu. Hitabang chana chu, tua gollhang thum namu ho loi chu, kum lhung keiya apen uva pat a Shabbat mang khalou, Pathen koma um khalou, tu ahung lhung ding Shabbat 24 hours sunga Pathen koma um ding chu Pathen akipa ding dan chu kagel a ahile kakipapi e ti chu. Ken jong kachapa thisa Pathen in nikhat ahin sah be a kakoma hung um ding, kakipa banga chu kadeisah banga Pathen in jong ichan gei in, Pathen jong ichan gei akipah tadem. Achapa thum ho akoma a insunga hung lut khalou, tu Shabbat teng le a insunga 24 hours hung tou diu chu, iti pa akipah ding hitam Pathen chu ti ahi chu. Chujeh a kakipapi ahi ti chu. Chujeh a chu Shabbat ni aloupi dan chu, Am Israel pumpin Shabbat iman khah ngei ngei uva ahile hung ding ahi ti. Hinla Zohar Chadash in Maspik Or Echad, houbung khat seh seh, community khat seh seh hung kingailut mei mei ahi jongle ahung seh ne ti chu. Hiche mei mei jeh a jong chu Mashiach hung thei tai ti chu. Nikhat jong, tun, muntin gamtin a imu, Beyachad Nenatzeach. Unity. Unity a idin uva ahile ijo diu ahi tia thucheng imu mu jing pau chu. Nikhat hi pasal khat suk a gache chu, bazar a gache. Agache ahile thil dung dung a kikhen gin hi ajai ti chu. Aman jong terrorist ho khat tou hinte, buina khat um khat tou hinte atin tin, a pistol chu aladoh in tin, a pistol alotna, thil agitna lang pang chu ajot ta chu. Ajotna ahile pasal khat hin dustbin, pak bom chu, dustbin bom chu, garbage bom chu, Sehcha khet kita ana khet ahi ti chu. Chijeh chu gingse ahi chu. Kei chu na mechabel terrorist ho khat toh ham katin atia, pistol chu koi lut kit ta. Chijou a chu ache be kit na ahile, thil git khat ajah kit ahi chu. Chuti behseh a ging chu hilou, ha gin lou. Neo cha cha, ol cha cha ging. Dung, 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 tia ging meimei khat ajah. Aman thil gitna sung chu aga jot lut in aga vet na ahile, sana khengpa in sehcha a sana ana khen pet ahi. Ale sana kheng ahi jeh a chu ha git behseh lou ahi chu. Sehcha a khet ahi vang a chu. Chijou a chu hiche pasalpa chu ga nung che kit in tin, park bom koma chu, dustbin bom koma chu nang ipi tile sehcha mama a, chulanga jong ho sana a, sana khu min sehcha khet le, ha git behseh lou a, nang min na khet na ahile, iti lom lom a na gitset ham, tia adoh ahile, park chun ipi aseipeh am, tia ahile, kei kahile thih kahin, sehcha jong thih ahin, chulanga sana khengpa chun ahile, asana chu sana ahin, akhetna chu thih ahi. Thih in sana akhet le gitse lou mong ahi. Kei kahile, kasopipa mama, thih mama in eikhet ahi jeh a, nacheh ahi ti chu. Anatna huise ahi ti chu. Zevel bom chu thih hin tin, sehcha jong thih. Tichun ipi vetsam tile, kasopipa mama in eikhet ti chu. Sopi le sopi hung kikhet tu teng le, nadihset ahi chu. Hitabang chan a chu opposite na, sopi le sopi hung pankhom a, hung dinkhom ahile, thahatna ahi chu. Hitabang chan a chu, Pathen a ihung pankhom uva ahile, Am Israel jouse, thakhat a ihung dinkhom uva ahile, itabang in, nam 70 dingkhom henlang, thakhat phu in, second khat sungin, missile 6000 khatvei thu in hung kikap jongle, koima kitong kha lou ding ti chu. Ajeh chu Pathen eiho langa ding jing jeng ahi chu. Hiche jeh a chu kichat ding jong umlou. Ipi jeh ham? Password khat inei jiu. Ipi ham password chu? Hiche gal jona ding chu, nam 70 ho gal ijona diu chu ipi ham a password? Achdut. Bayachad kiti pa chu. Hiche hi Bayachad kiti hi manchah lah lah hoi pen. Leiset chunga dinga manchah lah lah hoi pen ahi chu. Nikhat jong hi lengpa khat hin agam sunga hi business bol ho khat amat ahi chu. Amat in aginmo jeh a amat, ipi jeh a ginmo ham tile, nang hi spy nahi bou e, gam vetlhi a hung nahi bou e tin amat. Amat in tin khat pa hi mi business bol ahi chu, spy hilou hile ahi chu. Achenna gam a chu anu apa te ho, achate ho, chasen nei hinalai, hiche ho chu avah ding toh, ipi ding toh. Jail a akoi phat uva chu aloipa, amat nau gam a loi khat anei chu, amat nau gam a chu aloi khat anei, loi phatah khat anei. Aloi phapa koma hi asei ta chu. Bai, kaloipa lungset tah in kaji kachate ho hi ipi ti diu hitam kei jail a ka um ahile. Atin aloipa in jong, gachen lang naji nachate ho chu sum gathahpeh in lang, nang khel in kei ana um nang kate ati. Hitabang chan a chu lengpa koma asei hon. Lengpa koma chu aloipa in jong, ven kaloipa hi soldoh in lang aji achate galhah hen lang, hung kinungle kit hen. Hung kinungle kit hen lang, hung kinungle teng le chun, nabol nom nom bol tan, ati chu. Hiche kah a chun, kaloipa a in a gache kah in kei ama khel in jail in ana um nange ti chu. Hiche hapta khat kah, lha khat kah hung kinungle lou ahile, kei nadei dei neilo tan ati chu. Lengpa nom, khatpa gache, a-inkote ho galhah, hung kinungle ta. Lha khat jou a hung kinungle in tin, ahile, lengpa in jong, apehpeh in alhatdoh e ti chu, chuteni chu, asoldoh tai ti chu. Asoldoh in tin, ipi jeh a soldoh ham ti ahile, amani loi chate ni kingailutna. Aloipa thi ding khel ama khatpa jong kipedoh jing. Lengpa in ipi asei em? Tuni nikho hi freedom nahi hon ding tan, hinla condition khat a. Ipi condition ham ti ahile, nangni kiloichat banga, nangni kiloichatna sunga hi kei jong naloi in neikilah lut, naloi in neilah lut, neilah lut hon in ti chu. Lengpa in. Hichen geiya chu loipa kikah a, kituna, kingailutna, kilungsetna um tengle, Pathen Shekinah ahung um nom e ti chu. Lengpa chu Pathen Shekinah ahi chu. Chijeh a chu Am Israel te achdut hung hiuva, bayachad hung hiuva ahile, Pathen Shekinah chu ikah lah uva um nom ding ti ahi chu. Juda te history a dinga hi, Am Israel te achdut ahi dan u, Ahav lengpa khanga ana um ahi chu. Ahav lengpa khanga hi, hinge, milim semthu ana hou vang uva chu, achdut dan u, a unity dan dan u chu, akah uva hi lashon hara kiti umlou ahi ti chu. Lashon hara kiti umlou hi jing. Ale, tun topic chu ma chun lut tau tin, Mashiach kisai in. Parasha masa langa Yaakov in mang anei. Amang neina a kalbi kido. Vanchung geiya kalbi kido. Hiche kalbi chu Ivrit a Sulam kitin tin. Hiche kalbi chu akaltou, akumsuh amu. Babel te lengpa, Babel te vantilpa, Madai te vantilpa, Egypt te vantilpa, abona amu soh kei. Edom te lengpa chu akaltou in ahung kum tapoi ti chu. Hiche Sulam, hiche kalbi a kona chu patna chu ipi jildoh thei um am tile kalbi kiti chu angapna ding aumlou le kitung theilou chu. Thil khat beh a kingap ngai e chu kalbi kiti chu. Akingapna ding aumlou le ding theilou, achanga ding theilou. Hitabang chetna chu Pathen a, lhagao thu a hen lang ipi a hijongle, khantouna dinga, kaltouna dinga, kingapna aum ngai e, ti chu ipi ham kingapna chu, Pathen a bou, al mi lehishaen. Kingapna ding, kingapna thei ding chu, Pakai bou aum e, ti chu. Ale, Sulam kiti chu. Kalbi kiti chu, ihung kumsuh teng jongle, nuilam kive lou hile chu. Nuilam kive lou, chunglam kive e chu, chunglam kive tou a hung kikumsuh e chu. Hitabang chana chu nakumsuh teng jongle, khi kita na khi lha ahi jongle, chunglam geldoh jing nalai in ti chu. Tuchung gal a jong. Mi khat pa jong hi Kheloni. Kheloni ho khat hi. Jingkah Sabbath ni 7 October ni a chu. Sabbath ni pung 4 geiya hi aloite ho toh sa akigo uva party abol u. Pung 4 geiya, pung 4 a imu pan. Jingkah pung 6 a kipat a hi phone hung tai ti chu. A miss call chu 20 lang na um. Ajinu in na changsal a aga phohdoh intin, ven na phone ahung e titi hin emergency um tai, gal aum tai, ati. Khat pan ipi gal la, koi toh ikidou la, ati chu. Phone chu ala ahile, a officer pa in. Ana kigong in lang, phone, na uniform na kivon in lang, insunga meithal nanei, private meithal nanei, na pistol chu, magazine nanei jouse toh hin kipohdoh in ti. Israel government in magazine ni bou hop ahi chu, pistol hi. Magazine ni seh seh ana kipoh. Hung ta man, imacha asuhsah he nailou. South lang ana jot hon ta chu, officer pan ana pui pa in tin, South lang ana jot. Sderot hung lut diu kona hi, koiman lutsah talou. Athu umdan asei u ta chu, gal umdan. Hiti tia meithal kikap to jing. Guju a ju tho jing banga asei phat uva chu, aman, ka pistol kichoi toh, na thusei dan u kibang talou pi hila. Ka pistol seh seh iti gal kasat ding ham. Magazine ni seh seh a. Ti pa chan kigeldoh tai ti chu. A injo langa chu ama gel dan a magazine ni seh seh hun seh ne ti chu. Ta chu hun lou hile chu. Ale chi phat na chu lut lut ta chu. Mi ijat ham khat toh lut khom u. Alut khom uva ahile wai, wai, wai. Lampi jouse a mithi kijam jing. Chea chu, meithal kikapto nauva chu amanin jong, aloipa toh amani jong hin, meithal achang jouse kikap chai hon ta. Meithal chang nei hon talou. Chuphat a mun khat a kisel hon. Akiselna mun hon chu, terrorist ten ana kap, ana kap, ana kap jing u. Meithal in kap te chu hung nai cheh, hung nai cheh, hung nai cheh, hung nai cheh, hung nai cheh jing u. Ale tua aloipa chu, aloipa jong hi Kheloni mama hi. Yom Kippur ni nasana sa kigo mi nahi chu. Evan Juda hi tho. Ipi asei tam, terrorist te ana nai cheh, ana nai cheh phat uva chu. Tuni nikho hi kahinga, chulai muna pat a kahinga kapotdoh ngei ngei le, Sabbath hiding dol tah a kanit ding tai ti chu. Akamcheng tah a mitlhi lungpuma Sabbath ahi ding dol tah a kanit ding ahitai, ati jou jou a pat chu meithal chu athip chet jing e ti chu. Koima ihung huhdoh diu, IDF te hung jong hilou, police te hung jong hilou, acham in thip chet jing uve ti chu. Chijeh a chu leiset chunga hi kingapna ding dang umlou. Pathen tailou kingapna ding dang umpoi. Mihem a na kinep thei ahipoi. Hinla phatseh a kinepna thei chu Pathen bou ahi chu. Tun, parasha masa toh, tuchung parasha hung lhung dinga hi Mashiach aguhthim a kiselguh intin. Chu ve leu hen. Parasha masa a chu, Esav toh Yaakov kimuto a chu, Esav in Yaakov koma hi hungin, atem ahi chu, invite abol ahi chu. Hungin kilhon khom hite, che khom hite, Israel gam chu jon khom hite, ati. Ati ahile Yaakov in, ויאמר אליו אדוני, יודע כי הילדים רכים, והצאן והבקר עלות עלי, ופקום יום אחד, ומתו כל הצאן. Chapang toh, gancha toh kahiuvin, keiho hi ola kahung diu ahi. לפני לרגל הילדים עד אשר יבוא אל אדוני שעירה. Chapang toh kahileu ka speed u hat thei poi, keiho hi ol in hung nauvinge, nang ana che masa tan, ati e ti chu. Hiche hi tua ihung topic diu hintin. כי הילדים רכים והצאן והבקר עלות עלי ופקום יום אחד. Nikhat thu in no jing in katin hileng, nikhat thu a thi chai jing thei diu ahi ti chu. Chijeh chun ol in hung tauvinge ti chu. Chijeh a chu Chazal te in, ipi asei uvam. Yalkut Shimoni, Bereshit bung 132, chang 2 na a chu. Yalkut Shimoni in, Seir ati pa chu, Seir lhang ati pa chu, nikhat thu, lhakhat thu a lhunna thei mun ahipoi ti chu. Ipi kiseina ham iti ahile, nikhat thu, lhakhat thu, kum khat thu a lhunna thei ahilou ahile. Ipi kiseina ham iti ahile, Mashiach hung teng le hung nange atina ahi ti chu. Ovadia themgao bung 1 chang 21 na a chu, ועלו מוסיעים בהר ציון, לשפוט את הר עשיו, והיתה להשם המלוכה. Khonung teng le, Zion lhanga pat a mi thudih ho chu, Esav lhanga gache uva, thu gatan uva, hiche teng le chun Pathen in lengvai apoh ding ahitai ti chu. Hichu kiseina ahi chu. Ol le kimutona hite Yaakov in. אבוא אל אדוני שעירה. Hiche Seira a chun ol le kimutona hite ati pa chu, ipi ham ol chu. Kum khat thu a lhunna thei hilou Seira chu. Lhakhat thu a lhunna thei jong hi dih lou. Ipi seina ham tile Mashiach hung teng le hung nange. Na lhanga chun hung katin, na lhanga chun lengvai hung pu nange. Pathen in lengvai hung pu tante ti chu. Tuchung gal toh Yom Kippur war pa chu. War a chu, Yom Kippur war a chu, Dores Tov kiti lekhabu, Rav Reuben Elbaz, ama pa hin, ama hi Jerusalem a dinga khu, Or Chaim, Rosh Yeshiva jong hin tin, ama hin, 300 le ijat khat hi, rehab center jong anei in tin, Baalei Tshuva, hiche ama rehab center a lut ho hi, Baalei Tshuva hi chet chet jing. Ama pa hin, Rav Reuben hin, Yom Kippur war jou a chu, Yom Kippur war jou a hi ama kum 30 tabang hon ahi in tin. Yom Kippur war jou a hi Am Israel, Israel gamsunga mipi ho hi aling lau tauve ti chu, Pathen atahsan behseh tapouve ti chu. Ipi jeh a Yom Kippur ni nasan hai tabanga um thei ahile, Yom Kippur ni a Pathen hoilang gei ham ati, ati gam u ta chu mipi hon. Chuphat na hi, Rav Reuben jong gache in tin, IDF ho umna lah a hi gache in tin, tilkhouna thu gasei ta chu, lungkham hih uvin, lungneo hih uvin, detchet in pang jing uvin, na emunah u suhat jing nalai uvin, ima jouse aphat phatna ahi. Ima jouse aphat phatna dia Pathen thil abol ahi. Tia hi tilkhouna thu ho, aga seina ahi, lecture aga bolna ahi, officer khat hung dingdoh intin, Rav pa chu adoh ta chu, Rav, Yom Kippur ni a chu Pathen hoilang gei ham? Pathen um ham, umlou ham ti adoh ta chu. Rav Reuben in jong, na thuseina a na question chu Torah dungjuia proof kapeh thei a, ka proof ngeingei ahile Chozer Letshuva nakisem thah ding ham ti chu. Officer pan jong, mi army dimset na, nalah a chu mipi lah a chu hinge. A proof neipeh thei ngeingei ahile Pathen chini chu ajaovin, Pathen in agotsa ahin, Pathen thil gonsa ahi, ti na proof thei ahile, Chozer Letshuva kabol ding ti chu. Ale, chuphat na chu, Rabbi pa in jong, Ben Ish Chai lekhabu ahin phongdoh tai ti chu. Ben Ish Chai lekhabu ahin phongdoh intin, Ben Ish Chai in ipi ti asei em? Leiset chunga, Torah bu sunga hi, Torah sunga hi, Yom Echad kiti hi, mun ijat ham khat a kijih e ti chu. Hiche Yom Echad, nikhat, ti ne, Yom Echad chu. Yom Echad chu hoilai masapen a, hoilai mun a kimu am? Semtil a chun nikhat alhing tai ati chu. Yom Echad ati chu. Hichu akhatna, anina ahile tuchung, parasha masa a chu, Bereshit bung 33 chang 13na a chu, injo langa Yaakov toh Esav kimutona a chu, ipi asei o Yaakov in? Od pakum yom echad. Nikhat thua kachate ho, nikhat thua katol a kano jing ahile, nikhat thua thichai jing thei diu ahi ti chu. Hiche thucheng kiseina mun a chu Yom Echad thucheng hung kimu kit e chu. Ale, Psalm, David lengpa in 139 na, verse 16 na chu, Yamim yutzaru velo echad bahem. Kum khat sunga nikho 365 aumin, hiche lah a chun nikhat seh seh hi lhendoh ahi ti chu. Yom Echad. Hiche nikhat seh seh lhendoh chu ipi nikho ham? Yom Kippur nikho, Yom Echad kiti chu Yom Kippur chu. Hiche Yom Kippur ni a chu, Yom Echad nikho a chu, nikho lah lah nikho thengtho pen, Pathen in adeisah pen hi. Yaakov Avinu in, nikhat thua kachate chu katol a hile thichai jing thei diu ahi ati pa chu, Bereshit bung 33 chang 13na a chu. Hiche toh chun Yom Kippur ni a war chu, Yom Kippur war chu. Yom Kippur war jong chu Torah a Yom Echad tia kijih e chu. Yom Echad tia kijihna hoilai mun dang a um am? Bereshit tua chu, Yaakov in athuseina a chu. Yom Echad a chu ipi thu suh o, Yaakov thuseina chu. Nikhat thua katol jing a thichai jing thei diu ahi ti chu. Hiche Yom Kippur war a jong chu, pangal gam jouse hung kithukhom uva Israel gam ahin dou tou chu. Ahin dou uva ahile Israel chu achai dih chet u chu. Achai dih chet u. Hinlah achai lou. Ipi jeh a achai lou ham? Yom Kippur nikho, Yom Echad nikho jal a achai lou ahi chu. Hiche nikho a hi special protection um ahi chu. Hiche pangal gam ho chun, Yom Kippur ni khel khel louvin nikho dang joh in hung bol u hen lang hile, kihepoi thil, hiche sanga huise cheh pot mai thei, ajo mai thei u. Yom Echad nikho khel khel a ahung bol kha jeh uva chu jo lou chu. Hiche pa chu approve ahile, officer pan jong tshuva abol e ti chu, Chozer Letshuva abol e ti chu. Hitabang chan a chu, Yom Echad ti a vang kisei lou. Hijongle, tuchung gal a jong, Hamas gal a jong chu, Hamas ten jong planning anei u chu. A planning sau hiu chu. A planning dan u chu hung ding uvin tin south langa pat a hin pat ding, Merkaz center a hung lut ding, Tel Aviv la hung lut ding, amaho lunggel dan a chu Samaria toh Judea gam a asupi te ho, pangal te hon jong ahin kithopi diu, ban le north langa Hezbollah te jong ahin kithopi diu. Hitia hi nokhom ding tiu chu planning agot u chu. Ahivanga, Hiche langa a planning pa a fail phat na hithei talou chu. Ipi nikho ham chuni chu. Simchat Torah, Shemini Atzeret. Simchat Torah ni, Shemini Atzeret, Israel a dinga chu Shemini Atzeret toh Simchat Torah ni kibang in tin. Hiche nikho chu ipi ti kisei em. I hetsau ma banga Sukkot ni sagi sung sese a hi, ni sagi lhung kei a hi, korban i tudoh jouse hi i gop ma hile, 70 lhing ahi chu. Korban 70 kitudoh chu. Hiche korban 70 ho chu koite dinga kituh ham? Nam 70 ho a dinga kituh. Chujou a chu Shemini Atzeret hung lhung ta, Shemini Atzeret ni a Pathen in ipi asei em Midrash a chu, ka chapa, party nabol jouse, nehkhom nabol jouse chu athupi ahinla, eini changseh special tah in, ka chapa nang seh seh toh kimuto nom e, nikhat seh seh. Ni sagi ho sese chu tailouvin, nikhat seh seh, eini dingin special tah in invite neibol in. Ati nikho chu, iti nikho ham, Shemini Atzeret. Shemini Atzeret ni, Simchat Torah ni. Yom Echad, Pathen toh Am Israel te kimuto ding nikho, nikho khat ni chu ipi ni ham, Shemini Atzeret ni. Hiche nikho toh, Yom Kippur war a chu, Yom Echad kiti chu. Yom Echad in aven, protection apeh jal a. Hitabang chun a Yom Echad Pathen toh Am Israel te kimuto na ding nikho, nehkhom bol ding nikho khat, kum khat a dinga. Hiche nikho chun protect apeh in tin, hiche Hamas te chu gari toh, machine gun toh, ajat jat toh, RPG toh, hung kon u chu. Hiche nikho khat sunga chu Am Israel mi ijat mong mong thi o. Ahivanga Pathen, hi, a planning chu success lou piu chu. Ipi jeh ham, Yom Echad kiti in eiven doh dan u chu. Ale tun. Yaakov Avinu in Israel gam anjotna chu lamkah lah a Ephrat lampi kah lah a hi Rachel hung thi ta. Rachel an vui pah in tin. Hiche teng le chun Chazal te in ipi jeh a lamkah lah a kivui ham tile, khonung teng le Israel te exile a che ho ataopana thei ding, redemption, salvation amu theina diu ahi ti chu. Bereshit bung 35 chang 20 na a chu, Vayatzev Yaakov matzeva al kevuratah, hu matzeva kevurat Rachel ad hayom. Tuni chan geiyin Yaakov in chulai mun chun Rachel avuiyin, song adopeh in, asong dona mun chu tuni geiyin Rachel lhan ahi jing jenge ti chu. Ipi jeh a tuni khu gei pa aman khel khel ham? Song ado tan, song adopeh in tuni geiyin Rachel lhan ahi jing jenge ti chu. Tuni geiyin. Ahi ding ma chu la. Tuni gei ti jong la ahi ding ma chu la. Ipi jeh a tuni gei pa chu Yom, ad hayom, hayom ti thucheng pa chu apansah khel khel ham ti chu. Zohar lekhabu in asei ahile. Hiche a hin Banistar Mashiach akiselgu e ti chu. Ipi ti kiselgu am? Mashiach hi hoilai muna um am tile, Rachel lhan a hin um jing jenge ti chu. Hayom im bikolo tishma'u. Tehillim bung 95 chang 7 na chu. Tuni nikho a Pathen thu iman uva ahile, tuni nikho a hung ding ahi ti pa chu. Hoilai a eingau ham? Mashiach in tile, Rachel lhan a eingau ahi ti chu. Shekhinah, Pathen Shekhinah, Mashiach Shekhinah chu Rachel lhan a hi um jing jeng, anga jing Bnei Menashe, Bnei Israel te in, chulai muna hung tauva, chuva an bol uva ahile, hiche a hi einga jing jeng u ahi ti chu. Chujou a chu bung 35, chang 21 na a chu, Vayisha Israel, vayad ha'ohalo, mi'ala, lemigdal Eder. Lemigdal Eder ati kit ahi chu. Migdal Eder a chun ponbuh kisah e ti. Targum Yonatan ben Uziel in. Eder. Eder chu ipi ham, hoilai ipi mun ham iti ahile, Mashiach hung kiphondohna ding mun ahi ti chu. Rashbam in, Hiche Eder chu hoilai mun ham iti ahile, Shechem kom. Slikha, Bethlehem kom ahi ti chu. Bethlehem Rachel imeinu, inu Rachel kivuina kom ahi ti chu. Chujou a chu, bung 36, chang 31 na a pat a chu, ואלה המלכים אשר מלכו בארץ אדום לפני מלך לפני ישראל. Israel te masanga leng ana pu ho chu, Edom leng ana pu ho tia hung kipan ta chu, leng get min ana phah poi ti chu. Hiche leng get min ho chu apa min toh asei chet chet e chu, i parasha masa chu. Hiche chu ipi apoimona um ham ti chu. Ipi apoimona um ham iti ahile apoimo e ti chu. Sefer Torah na ga ladoh. Hiche Edom leng nga ho, leng get ho min chu spelling khat toh akivat kha ahi jongle, eiho dinga hiche leng ho chu poimo lou piu chu. Ipi ding o, eiho dinga ipi ding o. Anu apa min ho asei chet chet kit nalai. Ipi ding o, eiho dinga poimo lou hi. Ahivanga, Sefer Torah na ladoh a, apa min spelling khat toh akivat jongle, Torah na nung koi ding. Akivat lou ho jong na sim ding ati nalai chu. Hiche bei a chu Mashiach pa chu hung kitungdoh thei lou ding ti nei chu. Hiche chu leng get jen anei diu. Leng get jen anei diu, leng hat tah tah get jen anei diu ho ana sei na hin tin. Chuteng le tun Mashiach toh Manasseh te ho, Bnei Manasseh ten kha alhai jing jeng na pau pa chu hin sei leu hen. Yaakov in Esav kimupi a chu ipi asei em? אם לבן גרתי, Lavan koma kachen chun. עד עתה ויהי לי שור וחמור. Hiche hi shor toh chamor kanei e ti chu. Bongchal toh sangan kanei e ti. Ipi asei na ham ti chu. Ipi khoh tah bongchal anei, sangan anei chungchang thu asei ham. Rashi in explanation ape in tin ahilchetna a chu ipi ti asei ham. Rashi in jong ahilchet in tin, bale Siftei Chachamim jong asei in tin, bale Kli Yakar in jong asei in tin, amaho sei ho sang chun Baal Haturim sei jo veu hitin. Baal Haturim in, שור וחמור, shor chu bongchal, chamor chu donkey hin tin, hiche teni chu koi le koi aseina ham iti ahile, Yosef toh Issachar aseina ahi ti chu. Yosef chu bongchal toh kitekah a, Issachar chu donkey toh tekah ahi ti chu. Ipi jeh a Yaakov in hiche gancha teni chu amin phah poh ham, ipi jeh a camel ho amin phah poh lou ham. Esav toh kimuto a chu agancha nei ho jouse aphun lhah chu Yaakov in. Ale camel jong anei chu. Ipi jeh a camel min phah poh lou ham tile, camel chu Esav apeh chai ahitai ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, hiche gancha teni chu ipi jeh a min phah poh ham. Adam Harishon in Gan Eden a theiga, hetna theiga ana neh a pat a hi, leiset chunga ase toh apha hi kimix ahitai ti chu. Hybrids. Kimix ta. Ase apha abon a kimix khom ta. Hiche kimix khom pa chu leiset chunga um den ta, a generation, a generation a hi ase apha um den ta chu. Hiche tikkun na dinga chu, hiche semphat na dinga chu Abraham hung peng a, Abraham in ase toh apha hi alheh khen ahi chu. Alheh khen a, apha Yitzchak hung peng a, ase Ishmael hung peng a, alheh khen. Yitzchak in jong Esav toh Yaakov ani a, ani a alheh khen. Alheh khen jong, ase toh apha alheh khen, alheh khen soh kei u. Yaakov ahile mitato shlema. Ama alupna hi hile alhingsel, abukimsel ahi ti chu. Abukimsel ahi jeh a chu ama chate ho jouse hi tzadikim ngen hung hi. Ase khatcha um talou. Ase khatcha um talou ahi jeh a chu Yaakov in, hinge kei a pat ase um poi, apha ngen ahitai. Ajeh chu ase jouse Esav nang nakilah ahitai tia Esav apehdoh, camel chu apehdoh ahi ti chu. Kei a Yaakov in, kei lang sanga vang mix aum tapon, nang lang sanga bou mix um nalai ahi, ti vetsahna dinga camel apeh. Camel chu ipi ham, ipi jeh ham, camel khu. Aban le khazir, vohsa jong. Gancha kiti hin, Torah a kona Am Israel ten sa theng ineh thei, ineh thei ho lah a chu, Sign ni anei ngai. Sign ni lah a chu akha lhai ding, akeng kikah ding ti. Camel in kosher sign khat bou anei. Avanga ani anei lou jeh a chu, ase toh apha anei khom khom nalai ti nei chu. Vohcha in jong ase toh apha anei. Akeng kikah, akha lhai kit lou hi chu. Chijeh a jong chu Esav hi vohcha tong tekah. Vohcha chu ahoilai kasher ham. Akeng kikah ahi chu, akeng ho kasher lim abol ahi chu. Kasher sign hi ahi chu. Akeng kikah hi jeh a chu. Chijeh a jong Yaakov in akosher lai penpen tia akeng khomit antuh ahi chu. Yaakov in akosher nadom tia antuh ahi chu. Meshech Chokhmah in. Gancha kiti chu tua Chamor toh donkey, Shor toh Chamor chu athengtho lama lah thei phat um intin, abuh lama lah thei phat um kit intin. Meshech Chokhmah lekhabu in. Ban le Amudei Hod kiti lekhabu in jong asei intin. Esav in Abraham thi nikho a chu, chonset thupi tah loupi tah ni abol e ti chu. Jonthanghui toh miji, Jonthanghui toh Nimrod antha, tol atha nikho. Hiche semphatna dinga chu, hiche toh ki against dinga chu Yosef in tikkun anabol kit e chu Potiphar jinu chunga. Aban le mi antha. Mihem hinkho khat kila. Mi an nelou te, kilthuh te ho loi, an ipia le hinna kipeh e chu. Hitobanga chu Yosef in jong Egypt mite hinna apeh e chu. Ale tun, Mashiach chu Chamor toh, Shor toh Chamor hi Mashiach ben David toh Mashiach ben Yosef tekah ahi ti chu, vetsah ahi ti chu. Mashiach Milchama. Shor chu, bongchal pa chu, galbol dinga anointed ahitai ti chu, thinsu, thaonusa ahitai ti chu. Chamor pa chu hile, Mashiach hung touna dinga thinsu ahitai ti chu. Khonunung tengle Mashiach hi donkey chunga hung tou ding ti chu. Chamor chunga, donkey chunga hung tou ding. Ipi khoh tah a donkey chunga hung tou ngai ham? Ipi kiseina mong mong ham? Donkey tahtah chunga hung touna dem? Seinom anei jeh a, hilchetna nom anei jeh a, donkey chunga hung tou ding kiti ham? Hichena dinga chu Devarim bung 22 chang 10na a chu, Lo tachrosh bashor ubachamor yachdav. Parashat Ki Tetzeh a chu. Gancha lou nakalsah tengle, bongchal toh chamor, donkey chu kaikhomsah hih in ti chu. Nakaikhomsah lou hel diu. Ipi jeh ham? Sefer HaChinuch toh Daat HaZekenim miBaalei Tosfot kiti in. Donkey hi anop in, bongchal hi ahat in ti chu. Khat hatna khat ngan ahi chu. Angan toh ahat kiumsah thei ngailou ahi chu. Kibolsah khom ngailou ahi chu. Lou kikalsah khom ngailou. Chijeh a chu amani akituh lou cheh nabolkhomsah ding phal lou ahi ti chu. Chuti ahile, gancha na engbol ti ahi chu. Gancha nasuh engbol lou diu kiti pa chu. Bongchal kiti hin, akhalhai ahi jeh a chu. Khatvei an aneh khu, aneh intin chule akhol intin, sakit khat anei intin. Hiche abom a chu akhol, akhol a, sun hung gilkel tengle aluhdoh kit jeh, a-ihdoh kit jeh a, alhai kit jeh ahi chu. Chuti ahile sun nilhum jan khovah a, alhai lhai jeng ti ahi chu. Bnei Menashe ten jong sun nilhum khovah a, lhai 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 jeng u chu. Kosher sign khat ahi chu. Bongchal toh kitekah kit nalai u. Ipau Yosef jong bongchal toh kitekah kit nalai. Bongchal jong akha lhai lhai jeng kit nalai. Donkey toh, sangan toh, bongchal chu lou akaisah u tau chu. Akaisah uva ahile bongchal hin kha lhai lhai jeng e ti chu. Akha lhai lhai phat na hi donkey engse ahi chu. Ama umna langsai a khu neh ding um hinte ti. Injo tengle khun kahung kihei tengle ama langsai kapan ding ahitai atia. Khat lang pa sai hung phat a hi, um kit ding lou, khat pan kha lhai lhai kit tho. Chijeh a hi engse thei e ti chu. Amapa ipi tile kapupa in, ana pipi jing a kei ipi lou ham, ati thei e ti chu. Ipi jeh a kha lhai lhai jeh a. Chijeh a jong chu kaikhom sah lou ding ati. Ale, i pau Yosef chu Sor, bongchal toh tekah e ti chu hoiya kijih ham, Parashat Vezot Habracha a chu. Bechor Soro Hadar Lo. Aban kit le, Midrash Tanhuma, Parashat Besalach bung 2 chang 1 na a jong, Moshe Rabbeinu in Yosef thilong ahol a chu Egypt a pat a potdoh ding kona chu. Ahol le, ahol le, ahile Serach bat Aser in aseipeh chu. Ama hi leiya kivui ahipoi, tuiya kisel ahibou e ati. Chuphat na chu tuiya pat a agakou ahi chu. Yosef hung potdoh tan, potdoh ding phat alhing tai ati. Hung pot mong mong lou. Chuphat na chu plate khat na hi, Ale Sor, Ale Sor, tia ajih ta chu. Bongchal, bongchal hung potdoh in, hung potdoh in, tia ajih. Ajih le hung potdoh ahi chu. Chijeh a chu, bongchal toh tekah Yosef chu. Bongchal chun phatseh a hi kha lhai lhai jing, chijeh a chu donkey toh lou na kalkhom sah lou diu ti. Chijeh a bongchal chate ho, Bnei Menashe te jong kha i lhai lhai jing u. Ale tun, Pirkei de Rabbi Eliezer in, Rabbeinu Bachya in, donkey chu hinge sanga, sa theng lou hina chu jongle, lhagao thu a theng tho a lah thei phat um in, abu a lah thei phat um, lah ding phat um ji ti. Pirkei de Rabbi Eliezer in, Avraham Avinu in, sangan ahung touna, sangan chu, sangan theng tho ahin, kasut chungchang thu ahilou, lhagao chungchang thu a. Theng tho ahin, Moshe Rabbeinu in jong Egypt a pat a, Am Israel te puidohna dinga sangan a atouna donkey jong chu sangan theng tho ahi ti chu. Maharal in, ipi ti asei ham, ipi aseina ham, ipi ti le hiche khamor a atou pau chu asei nom khel khel ham ti ahile. Mashiach Avraham jong khamor a atou kisei, donkey chunga. Moshe Rabbeinu jong donkey chunga atou kisei. Aban le koi dang ham donkey chunga tou dinga kisei, Mashiach jong donkey chunga hung tou ding ti chu. Amaho thum hi donkey chunga tou ti nei chu. Ipi aseina ham Maharal in, tia ahile. Mashiach kitipa hi ani hi ding e, migenthei ding e. Migenthei hi jeh a chu donkey chunga hung tou ding ahi ti chu. Ipi kiseina hi kit ham. Donkey chu ivet na khamor kiti chu. Khamor. Khamor chu ipi source toh kibang ham tile Chomer. Chomer kiti chu materialism. Leiset thu. Tin hi, chu leiset thu hi anjo diu. Leiset thu chunga hung um diu tin hi chu. Leiset a thil i kisah buina ho, materialism, car e, in hoi e, car hoi e, ipi pi e, gari hoi hoi e, ti ho. Hiche thil, leiset thil chungchang thu a i kisah buina ho hi, amahon vayachvosh et chamoro. Hiche Chomer chunga hi hung tou diu ahi ti chu. Hung tou ding uvin tin, sana in jong value anei lou ding. Sana jeng jong tulai kisep thang jong le, kuna alu lou hel diu tai ti chu. Tua eiho khang jong, materialism a hi dim mama jing in tin, Be'ezrat Hashem, Mashiach hung teng le chun hiche jouse chunga chu i hung tou diu ti nei chu. Hiche Mashiach khamor chunga hung tou ding ti pa chu, donkey chung aseina tahtah jong hilou maithei in tin, leiset thil chunga hung tou ding. Leiset thil kiti hi nasa a hung um lou ding pa aseina jong ahi chu. Ale tun, Pirkei de Rabbi Eliezer in, ipi ati ahile, Yaakov Avinu chun, Yosef toh Issachar chu, Sor toh Khamor toh tekah am ti chu. Issachar chu Khamor toh tekah, ipi jeh a Khamor toh tekah ham ti ahile, Khamor jal a hung peng ahi jeh a. Bereshit Rabbah 99:10 na a chu, Issachar Khamor Garem Rovetz Ben Mishpatayim ti chu. Bereshit bung 49 chang 14 na a chu. Hiche chu Bereshit Rabbah in asei ahile, Garem ti hi in lang, Garam tin chu, Issachar, Hamor, Garam tin ati chu. Hiche Issachar chu Hamor jeh a, donkey jeh a hung pen lo thei ahi, tin asei in ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, Leah hin Dudaim kiti. Achapa Reuben in Dudaim ana lo pa chu, anei chu, hiche Dudaim chu joldei ai kiti chu. Hiche joldei ai anei chu, Rachel in athum chu, aunu koma. Athum in neipen. Hiche joldei ai chu neipe ahile, tuni lhah le, kei ponbuh a Yaakov hung lut ding lai, ama nang koma kahin sol ding ahi ati. Chuphat na chu khat nunung apeh ta. Apeh in tin, Leah in jong Yaakov hung a chu aga welcome e ti chu. Aga lamdot e ti chu. Aga lamdot in tin, tun lhah hi Rachel ponbuh a nalut lou ding, kei ponbuh joh a nahung lut ding ahi tia hi aga lamdot. Ipi ti ahet ham Yaakov hung chu iti ahile, Yaakov ahung a hi donkey ahung peng e ti chu. Hiche sangan chu ahung ham e, ahung ham e ti chu. Gancha ham a, hung ham e ati. Aham gin ajah phat na chu, ahai gin ajah phat na chu, kapotdoh a ga welcome. Hiche jal a chu Yaakov, Leah ponbuh a lut na, hiche jal a chu nao ana vop a, Issachar ana vop. Hiche jeh a chu donkey jal a hung peng e ti chu. Hiche jeh a chu donkey toh atekah ahi ti chu, Yaakov in. Ahile tun, donkey chungchang thu chu ve leu hen. Chazal te in, ipi jeh a Issachar chu donkey toh tekah khel khel ham ti hilchetna dang ana peh be kit uvin tin. Donkey ipi jeh a sakol toh tekah lou, sakol in thil tamtah pu thei chu la. Gih a gih jong pu thei chu la. Donkey sang sang a sakol hat jo chu la. Thil pu langa jong. Langkhat na jong, mazgan ho jong, air condition ho jong hi, coaxial hilou le, gari machine ho jong, horsepower kiti chu. Horsepower kiti. Donkey power kiti khalou hile chu. Coaxial kiti chu, hi na. Coaxial. Coax hamor kiti khalou hile chu. Sakol hat dan chu kisei chu. Ahile ipi jeh a sakol toh tekah lou a, donkey toh tekah ham ti ahile donkey chu Zohar lekhabu in. Donkey kiti hin adin puma jong imu ahi ti chu. Athilpoh puma jong imu thei ahi ti chu. Itih teng le nomtah a kimu ji am, apupan destination apehna. Chulai muna ilhun ding, chulai muna chu pot iga thah ding ati. Pot athahna ding mun lhun tokah a hi, apupa thusei dungjui ajui a, pot hi alelhah khah lou ahi ti chu. Apot poh puma jong kicholdo thei, imu thei, adin puma. Chijeh a chu imu lou hila, apupa thusei, bulhitna dinga chu, bulhit tokah a dinga hi, hitia chu pot apoh jing jeng tabanga chu, Issachar in jong Torah ol, Torah thupeh hi apoh ahi ti chu. Chunga Pathen, Hakadosh Baruch Hu, thusei, bulhit tokah a, suhlhing tokah a, din puma kicholdo imu lou, tou lou hila imu thei ahi ti chu. Chijeh a chu thil apoh jing jeng, athilpoh puma jong imu thei ahi ti chu. A imutna dinga, tuni ka imut ding ahitan, ka potpoh hi lelha tange ati lou ahi chu. Lelha lou ahi chu. Chutabanga chu Issachar in jong Torah kiti hi alelha lou ahi ti chu. Chijeh a chu Torah toh tekah. Chijeh a chu sakol toh tekah louna jeh. Donkey kiti chu, chamor kiti chu, arm brakes namatna hile, imu ji, adin puma. Chua hi, i Torah uvin. Ipi ati ahile, donkey toh bongchal chu lou kaikhomsah hih uvin ati ham iti ahile, hiche teng le chun, injo kasei, sangan jong chu athinga la aphan um intin, abu a la aphan um. Tua kaikhomsah lou ding ti pa chu, abu a pa aseina ahi ti chu. Ipi aseina ham iti ahile, Ishmael toh Esav kiti hi, kithukhomsah hih beh uvin atina ahi ti chu. Amani nung kithukhomsah ngei ngei ahile, leiset asuhbui hon ding ahi ti chu. Chu abu lama. Athengtho lama Issachar toh Yosef, Sor toh Chamor, ahung pankhom hon ngei ngei ahile, ahung kigopkhom hon ngei ngei ahile, leiset asemphah kit hon, leiset chunga vah ahin salvah hon ahi ti chu. Hitabang chana chu, Shir Hashirim bung 7 chang 14na a chu, tuchung Chanukah ahung lhung ding toh jong kitoh intin. Hadudaim natnu reach, Ve'al petachenu kol megadim. A dudaim, injo Reuben in Leah, anu Leah dinga dudaim ahin choi chu, joldei ai ahin choi chu. Hiche joldei ai chun nam api in, hiche nam api jal chun, ve'al petachenu kol megadim, Chanukah ahung lhun loi ti chu. Hadudaim natnu reach chu Reuben avetsah ahi a, ve'al petachenu kol megadim chun Chanukah avetsah ahi ti chu. Lekhabu Neimot Yomeru kiti Chanukah chungchang thu aseina a chu, Bnei Issachar mina asei intin, Bnei Issachar bung 5 chang 1na chu, Reuben chu, Reuben in dudaim ahin lo chu hoiya pat ahin lo ham tile, lou a pat ahin lo ahi chu. Lou laiya pat a. Ipi in ahung kinungle phat hin dudaim chu ahin choi e. In itia hung kinungle ham iti ahile, Seora at lai. Gehu at lai phat in hung pot e ti chu. Chutile gehu at lai phat chu iti phat lai hi ji ham. Shavuot, Erev Shavuot. Erev Shavuot ahi ding phat na chu in hung kinungle, in hung kinungle na a chu dudaim ahin choi e ti chu. A dudaim choi chu Rachel in adeichatna Rachel apeh ta. Ale Rachel apeh jal a chu Yaakov Leah pumbu a hung lut lo ta. So, chuti ahile hiche nilhah chu ipi nilhah ham? Erev Sukkot. Erev Sukkot nilhah a chu Leah in nao ahin vop ta chu. Avop chu koi avop ham? Issachar. Alsek HaKadosh in. Alsek HaKadosh in Issachar pen masang sese a Leah in nao anei ho jouse, Leah pat nao hung peng ho jouse chu ani channa, akhat channa, athum channa, ali channa, tin akisei kha poi ti chu. Ama chu apeng in, amapa chu apeng e, ti hi jing. Athum channa dingin amapa chu apeng in, ali channa ding amapa apeng e, ti pa chu number chungchang thu kisei kha lou ahi ti chu. Issachar hung pen a pat na bou hi, Vatahar Vatelet LeYaakov Ben Chamishi. Leah in nao avop chun, Yaakov a dingin anga channa aneipeh tai, ati chu. Number hung kipan pan bou bou chu, Issachar hung pen a pat na bou. Number lah a jong angana, anga channa ti chu. Nga chu ipi toh tekah kit nam, Chamisha Chumshei Torah toh. Chamisha Chumshei Torah chu itia ila o, Erev Sukkot, Erev Shavuot, Shavuot nia Torah isan u chu. Ale tun, Erev Shavuot nia chu nao ahin vop pat ta ahile. Alsek HaKadosh in, inu te ho jouse hin, lha sagi, lha sagi gi bou hi nao avop u ahi ti chu. Inu te ho hin, lha ko nao ana vop lou u, lha sagi gi bou nao ana vop u. Achuti ahile, Erev Shavuot, Erev Shavuot nia chu nao avop pat na ahile, lha sagi hin sim le chun chea pat chun. Lha sagi hin sim le chun, lha sagi channa chu, lha sagi kichaina chu, iti nikho ham tile, jingkit ding khu. Erev Chanukah. Chanukah ni masa ni, Chanukah ni masa ni a chu Issachar peng ahi chu. Issachar peng. Chanukah a chu ipi kut iman u hi o. Meivah kut. Ipi peng o, koi peng o. Torah pu jing jeng Chamor toh kitekah. Lup ngailou, tou ngailou a pu jing jeng, apot pu puma imu thei pa, apot pu puma kicholdo lou hila, Torah lhakang lou hila, Torah pu jing jeng pa, pen nikho. Chijeh a chu leiset chunga hi thim mama jing tan tin, lhagao vah hi thim mama jing tan tin, Chanukah ahung lhung ding ahi, meivah in vah diu ahi chu. Mei in vah diu. Lhagao mei in vah diu. Hiche salvah ding pa chu, Issachar chu iti nia hung peng am, Chanukah nia hung peng ahi chu. Ale veleu chun, Vilna Gaon in, Vilna Gaon in asei be in tin, Sifra D'Chniuta kiti lekhabu a chu, Vilna Gaon in, Ismael in, Ismael katin, Esav in, Yaakov in apa kona phattheibohna jouse ana kilah chai phat na chu, Yaakov suhmangna teitei ding, leiset pumpi hi suhmang dingin tin, ama sehsen puh ding lunggel neina hi, Ismael hi aga tem e ti chu. Ismael chanu aga kichenpi ti chu. Ismael toh kithukhom theina ding ahi. Chuchu ipi jeh ham iti ahile, amani pankhom a nin lou lhokhom sah hih uvin. Ahivang, lhokhomna teitei dinga Esav in Ismael chanu akichenpi in tin, leiset suhset ding ana got ahi chu. Hiche jeh a chu Baal HaTurim in, Lo tachrosh bechor ubachamor yachdav ti thucheng kiseina a chu, Yaakov in ipi asei em? Vai li ti chu, vai li iti tijat na tijat um hitam, hiche tenin lou anlhokhom ding chu ati chu. Hiche tenin lou anlhokhom ahile leiset asuhset hon ding ati chu. Boina ima jouse anpolut hon ding. Yaakov in Esav toh kimuto a chu, Esav in Seir lhang geiya kilhonpi dinga Esav in Yaakov atep chu. Atep ahile Yaakov nomlou chu. Keiho ol in hung navinge. Chapang ho kenga hung diu Regel ati chu. Regel ati pa chu kutpi thum ho aseina ahin tin. Am Israel te halakha hung kisahboi diu, Torah hung kisahboi diu pa aseina ahin tin. Hiche a chu Yaakov chu achama hung ta, Esav in adalhah nunga. Achanga hung in tin, hoilai ajot am, hoilai a chu aponbuh asah am. Yaakov nasa Sukkot ati chu. Sukkot muna ngahmun asem e ti chu. Hitabang chan a chu Sukkot hung lhung ta. Tuchung gal a jong Sukkot a chu, Sukkot lai a hi isei bang uva bongchal 70 itu korban a dinga. Hiche 70 ho chu 35, 35 in hom khen le chun. 35 ni vei chu 70 hi chu. 35 chu Ismael a ding. 35 kit chu Esav a ding. Amaho hi nam 70 ho a dinga kitupi. Rashi in, hiche nikho teng le hin, ani khat nia hi tamtah kitu a, hitia hi nim cheh, nim cheh, lhom cheh, lhom cheh, lhom cheh, lhom cheh, lhom cheh. Hitia chu Rashi in, nam 70 ho thahatna pa hi, kisuhnimpi cheh, kisuhnimpi cheh, kisuhnimpi cheh, achaina teng le, Mashiach ben Yosef toh, Mashiach ben David chun, amani power pa hung len ding ahi ti chu. Chuni khu chu, Shemini Atzeret nia hi, Sukkot ni sagi sung sese a korban ibol jouse hu, nam 70 ho a ding ahi chu. Am Israel te a ding khatcha jao nailou. Iti ni le Am Israel te dinga khat seh seh hung kitu am, korban khat seh seh hung kitu am. Shemini Atzeret nia chu. Simchat Torah nia hi korban khat seh seh hung kitu. Hiche ni seh seh chu Pathen in nong thu mai chu. Hiche ni seh seh chu phat neipen kachapa toh kimuto nom e. Ati nikho chu, hiche nikho chu ahi chu. Tu chunga hi veleu chun, Pathen lunghanna pa hi kimu mama jing, ichan geiya lunghang hitam. Chea hi Pathen ngoh ding hilou. Eiho ikingoh u ngai. Hapta masa jenga jong, Rabbi thupi tahtah, terrorist attack na thi kit u. Niseh le IDF te jong thi thi jing. Hiche jouse Pathen ichan geiya lunghang ham ti pa chu kimu ahi chu. Terrorist te nikhat thua hung uva mi asang asang atha jing. Mi aja aja kidnap abol u. Ami tha dan u mihem toh kilou lou jing u. Hichen geiya chu Pathen alunghang e ti nei chu. Tulai khang hin themgao nei le hem themgao ten eihilchetpi diu ahi chu. Hiche chu hiche jeh ahi, hiche chu hiche jeh ahi ti pa chu eihilchetpi diu hin tin. Themgao inei tah ahivang chu Gemara Masechet Berachot 63 Amud A na a chu, Amud Aleph na a chu ipi asei em? Gemara in, Pathen lunghan nikho a, Pathen puldoupi a, Pathen lhamon a, mi athi ahi jongle tuset tu um ahi, Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam Dayan HaEmet nati a, Dayan HaEmet nasei jou jou teng le Pathen ngailutna, Pathen khotona nathum pai ahile ti chu. Pathen kipa lou nikho a, nakipa loupi a, nalhamon a, ahile, Rabbi Eliezer in, Rabbi Eliezer Hakapar kiti pa in, Koflim lo parnasato. Hiche Pathen lhamon pa, Pathen lampi a che pa chu hausatna double double a kipe ding ahi ti chu. Vangphatna jong, phattheibohna jong. Tabanga chu. Ale tulai tah hi Pathen lunghang hi chu, Pathen hi kipah lou hi chu, Pathen hi pul adou hi chu, pul idoupi uva, ahivanga, rachamim jong ithum uva, Pathen ngailutna pang ithum uva ahile, phattheibohna jong ichan thei kit diu hi chu. Hia chu Chanukah a pat a jildoh thei chu ipi ham. Muthim lah a thaomei chu. Mu athim a, thim lah a thaomei neocha kivah hijongle apha, pha chu mei chu. Chijeh a chu ayeka hoiya na um ham Pathen in. Chanukah sunga thaomei idetdoh u 36 lhing in tin, 36 chu gematria, ipi gematria ham tile ayeka. Ayeka chu ipi tinam, hoiya na um hitam. Adam in theiga neh jou a chu Pathen in, ayeka, hoiya na um hitam. Vah 36, pungkal 36 vah namandoh pa chu Or HaGanuz. Or HaGanuz, mei kisalvah pa Pathen in nikhat nia mei asem pa chu, vah asem pa chu Adam HaRishon in pungkal 36 sung ana mang man e ti chu. Hiche kapi chu hoilang gei hitam, ayeka. Tukhanga Zohar lekhabu in, hiche ayeka Or HaGanuz chu hoiya um am itile, Chanukah thaomei a hi um ahi ti chu. Chijeh a chu Chanukah tengle hin, hiche Or HaGanuz pa chu idon theina diuva hi, Chanukah thaomei lunggil tah a idet diu, 30 minutes sung. Idet na pat a 30 minutes sunga hi imacha mong mong bol lou ding, phone jong vet lou ding, imacha mong mong bol lou ding, Psalm hoitah a sim ding, taona hoitah man ding. Chanukah thaomei detna timing hoi pen kit chu hile, ahsi hung do a pat a hi. Ahsi hung do toh kitoh a hi, idet na hile hoi pen hi chu. Hiche 30 minutes sung. Nilhum a pat a 30 minutes sunga hi, ahoi pen hin ti sunga hi det got teitei ngai in tin, ayeka toh hi kit le. Chijeh a chu hiche, muthim sa thet. Muthim sa thet chu tu Chanukah ahung lhung ding, thaomei in det teng leu, mei chu en salvah peh kit u hen lang Pathen in Chanukah kut jal in, Chanukah thaomei i det jal uvin, i lhagao u hen lang, lhagao meivah pa hen lang, leiset meivah pa hijongle en salvah peh kit na ding uvin Pathen in i Divrei Torah sei jal uvin eisanpeh tauhen. Tua Divrei Torah i sei jouse u hi, Israel nampi dinga, Israel gam a dinga, thi ho hen lang, dam ho hen lang, ima jouse, Hatzlacha, le Ilui Neshama hen lang, lhagao doptah na ding hen lang, dam theina ding hijongle, ima jouse Pathen in i Divrei Torah sei jal uvin eisanpeh tauhen. Baruch Adonai le'olam, amen ve amen.